Autór prinsipál ba kazu krime omisídiu hotu ne'ebé iha daudaun ne'e iha ona prizaun. Informasaun ne'e hato'o husi Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Natércio Frazier Martins, iha nia knaar fatin, kuarta-feira, loron 21 fulan Juñu tinan 2023. Ba kazu sira seluk nian maka ita sei barak, ita sei hein delegasaun kompeténsia, i balun hanesan danu simples, ne'e autór balun tama ona ba iha prizaun preventiva. Ne'ebé maioria kazu sira-ne'e, ita-boot sira akompaña husi Janeiru mai to'o à data. Nia informa, kazu barak mak sei hein hela delegasaun kompeténsia, balun hanesan danu simples. Danu simples ne'e, autór balun hatama ona ba prizaun preventiva. No maioria kazu sira-ne'e husi fulan Janeiru to'o agora. Reportajen Melania Conceição, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.